Salum horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramution ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota parade hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu doho dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangiangata na laus epistel di Minggu Septuagesima, ima di tanggal 10 Februari 2025, Kolose sada ayat 24, Rodi ayat 20 sia. Jala topik ni Minggu, Jahobado pakirimota, Tuhan pengharapan kita. Ujaha madihita songonom madidok hatani debata. Las dorohaku nuaeng diakaha porsuhoku nahumoko pamu. Jala marhite siad dagiku hugohi nahurang dope diakan natinau ni Kristus humokop daging na ima huriai. Naung gabi parhala duni idu au hobartu pangaredutiun ni debata na pinasahat na tuau ima na mangguhi hatani debata nang dihamu. Ima hahomion na bunina jolo sian mula ni mulana marsudut-sudut alain waing dipapatar do tuaka na badiana. Aitu nasida do naing pabotohonon ni debata surung ni hamuliaon ni hahomionon di tonga-tonganya kaperbigu ima Kristus di bagasa kamu si horhon pakirimod di hasangapon. Ibana do hubarita ho kami hupaingot jala huajari hami nasa jolma dinasa habisuhon laho pajongjong ganup jolma ripas di bagasan Kristus. Ido hu halujahon mardongan parukilon, marguru tu hagugu onna nagugu situtu makorhon di bagasanao. Imahatan itu hatta. Di hamua kadamang doho dainang di jolo ni turpukon di ayat 15 rodi ayat 20 macai takas di patorang di si sangap ni Tuhata manguluhon huriai molo di hata Indonesia di dok keutamaan Kristus. Di diama keutamaan ni Kristusi. Keutamaan ni Kristusi di dok di si ibana dosuman ni debata nasutarida. Molo di hata Indonesia di dok gambar Allah yang tidak kelihatan. Na parjulu tubuh sian nasa natinopa. Marhite sian ibana do ditopa saluhutna jala marhapati atu ibana. Na di banua gijang doho na ditanoon, na tarida doho na sutaridei, akaha bangsa, akaha rajaon, aka gonggoman, aka parhuasoon. Jala di julu ni saluhut na do ibana, jala saluhut nai hok di bagasan ibana. Ibana do ulu ni dagingi imahuriai, ibana do parmulaan, naung parjulu tubuh siana kadamate, ibana do parjulu di nasaluhut na. Di totuhod debatado naing mamaringana di bagasan ibana sadok hagugu nai. Marhite sian ibana do padingganon na tudiri na saluhutna ima akan na ditano nang akan na di banua gijang dung di patupa dame marhite-hite mudar na siad da silang nai. Doho do akan na holang na julu jala parroha musu marhite-hite aka ulaun hajahaton. Di padinggan ibana marhite-hite daging hajol maun nai. Dinamatei ibana lahu pajongjokon hamu badia jala so hasurahan jala so sipicangon maradupon ibana. Aka omma mabahil las ni rohani aposteli atik pe ikon marhapor suhon ibana humoko puriai. Jadi molo disukur rupani buasa boi apostel Paulus marlas ni roha hape marporsu do ibana dihuriai alusna ala ni Tuhan Yesus. Jadi lasni rohata tidak selalu diukur oleh materi. Ido nana yang dohononna. Lasni rohani apostel Paulusi dang diukur sian godang manang sian materi. Lasni rohani akana porsia di Tuhani dakolan alani hepeng. Dakolan alani si humisik jala dakolan alani sinamot dohot alani aka na asing. Akaudeng moloholanido na mangguhi las ni rohata dak polay ko kristet kita ayakana soto martuhanipe las do rohana molo dilehon hepeng
Dang nama dok dang riko takai, riko doi dihita. Alai unang maholani na mangguhi lasni rohata. Jadi molo didok deba dang masuk akal marlas di roha HP marhapur suhon. Memang dang masuk akali molo suha-suha ni lasni rohai ima akan natagwari na digijangi. Alai molo alani Kristus doi bana marlas ni roha buasarang masuk akal ate. Masuk kian malah. Jadi molo Kristusido na mangguhi lasni rohata saha dohita tunani dok ni aposteli jala marhite siad dagiku hugohi na hurang dope diakan nati naun ni Kristus humokop dagingna imahuriai dan menggenapkan dalam dagingku apa yang kurang pada penderitaan Kristus untuk tubuhnya yaitu jemaat. Alani suku-sukutan waeng ahanu na mangguhi lasni roham. Dia do na mangguhi lasni roham. Hepeng do, sinamo do, materi do, arta do. Mololas rohata alani dang masalai denggadui alai perlu do boto otta ia hepeng adong do tikini adong jala adong tikina dang adong. Ido kan? Ai sipata do marhepeng jala sipata do bokek ate alias dang marhepeng. Jadi molo marhepeng abang sayang, molo dang marhepeng abang digayang. Ada uang abang sayang, gak ada uang abang digayang. Berarti dang manoktong lasni rohana. Alai molo tuhatai do na mangguhi lasni rohata, dang mamereng sinadonga ni, dang mamereng bulan ni, dang mamereng ari i, dang marsangga-sanggay. Manoktong do lasni roha molo alani Tuhani. Akan naungian di bagasa Tuhani, dang sikon manutuhon lasni rohana. Tung marukil peibana, tung marporsuk peibana, alan yakana masa dohot alan yakasi bahenon, dang moru lasni rohana. Imana tarida dingoluni Apostel Paulus. Idu sabarani ibana madok, sekarang aku bersuka cita bahwa aku boleh menderita karena kamu. Las dorohaku nuaeng diakahapor suhoku nahumoko pamu inna ibana. Di buku ede nomor 410 ayat 2 tumakas didok disi macaitakas didok disi lasni roha alani Tuhan Yesus. Di teks nai rupani di ayat 2 didok alani Tuhan Yesus memuji-muji au. Holong toktong rohana, holong marnida au. Godang doha susaat dihasianganon asal maditanganna sonangau toktong. Ima rupani didok. Alani Tuhan Yesus memuji-muji au. Holong toktong rohana, holong marnida au. Godang doha susaan dihasianganon asal maditangana nasonang au toktong. Jadi alani Tuhan Yesus gawe memuji-muji iban. Imana parjulu na taida sia turpukon. Totuna paduahon di hati dakon Apostel Paulus do pabua ha apostelo nai dada ala di dirina. Alai ala napi nasahat ni debatado tu ibana. Tumakas didok di ayat 25 naung gawe parhalado ni ido awina. Maksudna parhalado ni Kristus hobartu pangarado tion ni debata. Napi nasahat na tuau ima na mangguhi hata ni debata nang dihamu. Molo di hati Indonesia didok, aku telah menjadi pelayan jemaat itu sesuai dengan tugas yang dipercayakan Allah kepadaku untuk meneruskan firman-Nya dengan sepenuhnya kepada kamu. Jadi Allah debatado menuduh ibana jala debata mempercayakan tugasi tu ibana. Tu gabe sai merguru tu debatama ibana mangula ulau nei. Gabe sai merguru tu lomoni rohani debatama napi nasautna dang merguru tu lomoni rohana. Molo marberita nauli pe ibana sitok-sitong do berita nauli i di pasahat ibana. Berita nauli i do di hati dakon ibana. Injil itulah yang dia saksikan. Adong don waeng didok dirina par berita nauli
Alai gabe dirina do nahina tidakon na tujol mai. Molo jongjong ibana di langgatani dirina do di pabua-bua, dirina do di paburnang-burnang, dang berita na ulii. Akhirna gabe dirina do na diingot talak, dada berita na ulii taringot tu Kristusi. Dihukupi habal gaun ni dirina do habal gaun ni Tuhani. Heado di dahmu na songoni, marjamita ibana sian awal sahatu nasidung tuk suadong hadumuan ni nanidok nei tu teks ni najinahanai. Buasa bui songoni, aladang adong dasar ni ibana mangatusi na tarsurat di Bibeli. Ay suadok sikola na formal. Jaladak ya ibana learning songon situa rupane. Alana adong do di ibana asabui ibana jongjong di langgatane. Ala yang gua Apostel Paulus tung takas do di do ibana na dirajumi debata do ibana haposan. Ido asa dipercayakan ulau ni tu ibana. Marhitei ma ibana berhak jala margugu marberita nauli. Atik pejuk-juk do ibana dihasugun halak ala ni berita nauli i. Alai dak pola gabi sumurut ibana ala ni aka penolakan si songoni. Narumikok di ibana tolhas berita nauli i tu saluhut akan asomanada Kristusi dope. Napatuluhon nabuita putih hisiat turpukon ima dinanidok ni Apostel Paulusi Kristus di bagasak kamu si horhon pakirimon di hasangapon. Kristus ada di tengah-tengah kamu, Kristus yang adalah pengharapan akan kemuliaan. Hapor siaonon do dido aposteli nasai toktong di baritahon ibana tujol masaluhut. Taida madido di ayat 20 lalu dohot ayat 20 siai. Ibana do hu baritaho kami hu paingot jala hua jari hami nasa jolma di nasa habisuhon laho pa jongjong ganup jolma ripas di bagasan Kristus. Ido hu halujahon mardonga parukilon. Marguru tu hagugu onna nagugu situtu makorhon di bagasanao ninna ibana. Hitape ima tahapor siai. Ima say taingot jala ima say tatiup. Di tongat-tongat tado toktong Tuhani. Di bagasak kita do Kristusi jala di bagasan Kristusido nang hita. Kita di dalam Kristus dan Kristus di dalam kita. Tutupat dohanon na yung mangalihon sada pakirimo di hita. Mangalihon sada pengharapan na mangulu di hita. Pabua na say toktong di dongan ni Tuhanido hita. Manang tu dia pehita mangalaka. Jala manang di dia pehita mangula ulauta. Oma pakirimota ate. Kita harus yakin bahwa Tuhan senantiasa menyertai dan memberkati kita semua. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami paurat tomai jala marparbue di bagasan rohanami be maparbuehon parbue na dinggan parbue na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.